reach one faith ukuze abantu bafumane and ukholo build eliyi-one. the body and the stature Amen. of the Son. Am I talking to somebody? Amen. So he said, I receive these things Uthi ndamkele ezi by the zinto, revelation. ndizamkele ngokwesitshilelo. Why? Kutheni? Why would Paul receive things Kutheni uPaul eza kwamkela izinto that were not even written ezingekho nakwizibhalo and people would believe? then abantu bamkholelwe? It was by the grace. Ibinubabalo ke olo. The grace in him. Ibinubabalo olukuye. Hallelujah. Amen. The grace in him. Lubabalo olukuye. Am I talking to you? Amen. Am I talking to you? Amen. Am I talking to you? Amen. Glory to Jesus. Amen. So there are things. Zikhona izinto. There are things Zikhona izinto that will say sometimes unto you. esizazithetha kuni ngamanye amaxesha. Then you will find so difficult. Ufumanise kunzima. And some of them Ezinye ke you will zazo never see by yourself asoze uzibone ngokunokwakho. until the grace will come Then kude kufika ubabani and reveal it. luzityhile kuwe. So he says, Uthi ke by the revelation, ngenxa yesitshilelo I received them by the revelation. ndizamkele ngenxa yesitshilelo. Anybody believe in revelation? Nabani na okholwa kwisitshilelo? Anybody believe? Nabani na okholwa Touch your kwisitshilelo? neighbor, ask your neighbor that, do you believe in revelation? Uza amakhalana akho ukuthi uyakholelwa na kwisitshilelo? Hallelujah. Amen. Ask your neighbor, do you believe in the Rema ways? Ithi uyakholelwa na kwirema wethu? Because the problem we have, we Ingxaki have esinayo. people only who believe in the written ways, Sinabantu nje abakholelwa kwiinto ezibhaliweyo, who only believe in the scriptures, abakholelwa kwizibhalo, but they don't believe kodwa babe in bengakholwa what the scripture are saying. ukuthi izibhalo They just zithini. believe in what is written, Bakholwa nje kwinto but not ebhaliweyo, the significance of the scripture, kodwa nathi but not kwintsingiselo what the yezibhalo scripture is pointing. okanye kule ndawo izibhalo zithetha kuyo. And we become different there, Then ke siyohluka xa kulapho, because that will be the flesh. kuba yinyama ke leyo, That will be the flesh. yinyama ke leyo. If you will believe only the Bible, Xa uzawukholelwa kwibhayibhile only yodwa, something that is written, kwizinto but ezibhaliweyo you will not kuphela, believe to the Rema ways, kodwa to ungakholelwa the kwizinto word that God ezibhaliweyo. will speak unto me now. Kwilizwi uThixo alithethayo kungoku. Hallelujah. Amen. Glory to Jesus. Amen. Then that will be Loo nto leyo a way izawuba inyama, of worshiping God. kuba indlela yonqula uThixo Okay, ngokwenyama. then How that by revelation he made known to me yes. the mystery. So by the revelation he made known the mystery. As I have briefly written already, by which when you read you may understand my knowledge in the mystery of Christ. So as he was talking to them, Njebe ke thetha nabo, this grace, olu babalo, this mystery that was revealed to him ezi mfihlo ziye by the zatyhileka revelation zityhilwa was sisithilelo. revealed in order Paul Bezityhilelwa ke will ukuze make uPaul you understand abenze ukuthi the baqonde same thing that Paul le nto uPaul received naye ayamkeleyo, from the revelation. ayamkele ngokwesitshilelo. And it also takes grace. Ithetha ke ubabalo, You will never understand anything that I understand except asoze the wazi grace. naye into endiyaziyo ngaphandle kobabalo. Hallelujah. Amen. Which in other ages was not made known to the So sons of other men. ages were not made known. So when we go to other ages, Xa siyeke kumaxesha agqithileyo, we will go and come across sizawuhamba sihlangabezane Adam. noAdamu. Adam, Adamu, what do you know about this thing? That yintoni oyaziyo ngale nto uthi uPaul ayithethayo? Adam will not know, Akazuyazi uAdamu, because it was hidden kuba kaloku ifihliwe, in his dispensation. kwelakhe ixesha ibifihlekele. Glory to Jesus. Amen. We'll go to Abraham. Sihambe ke siye kuAbraham. Abraham, Xa sifika kuAbraham, what did you know yintoni oyaziyo about the mystery? ngemfihlelo? We don't know anything. Akazi kwanto.
That's why when we base people in Christ, Yiyo le nto xa abantu sibafaka kuKristu we take them out sibakhupha. from those prominent Amen. people. Sibakhupha kwabo bantu. That people are always kept to. Abantu bebekade bebagcinile. Do you know that even Abraham will not understand when we tell him that we are not from you? Uyayazi ukuthi no-Abraham ngeke ayazi ukuthi xa simxela ukuthi asisuki kuye We are not from you. ukuthi But there are asisuki. other people who say we Kodwa are bakhona abantu from abazawuthi Abraham. I Sisuka mean we are from ku-Abraham. Adam. abazawuthi sisuka We ku-Adam. were born by Adam. Bathi sizelwe ngu-Adam. Born from curses. Bathi sizalelwe phezu kweziqalekiso. Born from sins. Bathi sizalelwe ezonweni. They say our flesh, our body is an Adamic body. Bathi nje umzimba wethu ngumzimba. But Adam will never even claim that if he can just wake up, he cannot claim that. Kodwa u-Abraham ngeke azayithethele naloo nto. Because even the body we have Kuba nomzimba is nosinawo not Adamic. ayingomzimba ka-Adam. But that thing was hidden. Kodwa loo nto leyo yayifihlakele. Why? Why? Kutheni? Why? Kutheni? Why? Kutheni? Because after the crucifixion of Christ, Kuba emveni kokuba uYesu ebethelelwe, that house laa ndlu leya was demolished. yaye yatshatyalaliswa. That house of Adam, that household of Adam Laa ndlu was ndala demolished. ka-Adam yaye yatshatyalaliswa. And everyone were bought Wonke umntu wathengwa. by Christ, Wathengwa nguKristu for Christ. emthengela yena. Now Adam has no claim U-Adam ke ngoku over akanabango. anyone, Akanabango even the nake ngoku. unbeliever, even the unbeliever, Nabangakholwayo akanabango kubo. even the unbeliever. Nabangakholwayo akanabango kubo. The Bible will say in Corinthians chapter 6 verse 20, it says we were bought with the precious price. Ithi iBhayibhile sathengwa ngexabiso. So even our bodies are not atomic. Nemizimba yethu ke ayiyo ka-Adam. That's why we are no longer living for ourselves, Yiyo le nto sisingasaphileli but we thina, live for Christ. kodwa siphilele uKristu. That's why we are not born Yiyo le nto singazalwanga in sin. sizalelwe We are ezonweni. not born Singazalwanga in curses. sizalelwe We are not kwiziqalekiso. born in Singazalwanga condemnation, sizalelwe but we are ekugwetyweni, born in blessing. kodwa sizalelwe kwintsikelelo. The Bible says before iBhayibhile ithi the earth ekuqalekeni was formed, uba umhlaba ube we khona were blessed with all spiritual blessings sasikelelwa ngeentsikelelo zonke in the heavenlies. kwiindawo eziphezulu In Christ Jesus, sikuye uKristu Yesu. we oh my God, hallelujah. We were blessed with all spiritual blessings Siyasasikelelwa ngeentsikelelo zonke before. phambi kokuba. So this thing was planned before. Yonke le nto yagqitywa kwasekuqalekeni. Hallelujah. Amen. So it was hidden in the Ibifihlakele era of Abraham, kwixesha likaAbraham. because Abraham was just given promises, Kuba uAbraham wanikezwa nje isithembiso, but he had no revelation of Christ. kodwa bengenaso isityhilelo sikaKristu. When you read Xa ufunda ke in the book of Hebrews, kwincwadi yamaHebhere, I think it's chapter 11 verse 9, chapter 11 verse it 9, speaks of him. ithetha ngaye. Glory to Jesus. Amen. He was desiring to get into the seat that he was seeing, Wayelangazelela ukufika and he kwilizwe saw elibona. even the foundations. Wazibona And iziseko when he zalo. saw the foundations, Wathi xa ibona he iziseko knew zalo, that this house wayazi ukuthi it lena was the indlu, house of God, ukuthi yindlu and it kaThixo. is only God UThixo ke yedwa built this house, oyakhileyo le ndlu, but he could not reach the kodwa house. kangakwazi ukufika kuloo ndlu. He just saw it afar. Uye wayibonela kude. Saw it afar. Wayibonela kude. So it was hidden. Yayifihlakele. It was hidden. Yayifihlakele. Hallelujah. Amen. It was hidden. Yayifihlakele. It was hidden. Yayifihlakele. Oh, Amen. it was hidden. Yayifihlakele. Glory to Jesus. Amen. To
to make known the mystery. ukuze ukwazi imfihlelo To make known the mystery. ukuze ukwazi imfihlelo I receive it by the revelation, ndiye ndazamkela ke ngesityhilelo so that I even make you to understand the mystery. ukuze nawe ukwazi ukwenza uziqonde imfihlelo But not only the mystery, kodwa ntungazi imfihlelo nje because that mystery, according to the context kuba here, ezamfihlelo ngokwezibhalo is ezisifunda that kuzo the Gentiles ithetha ukuthi iintlanga will be together zahlangana in zonke Christ zingukristu with Jews. namajuda. Hallelujah. Amen. They will be partakers of one promise. They will be partakers Kuzaba khona ke abantu of salvation, Jews and Gentiles. amajuda ke And nentlanga the Jews did Amajuda. not know that akazange yazi loo nto that God will bring them together with ukuthi uthixo Gentiles. uzabahlanganisa bonke nentlanga. And that mystery, Laa mfihlelo ke Paul were ordained for it. uPaul wonyulelwa yona. Hallelujah. Amen. That the Gentiles Ukuthi iintlanga will be born again. zizalwe ngokutsha Even the Jews bonke will be namajuda born again. azalwe ngokutsha. Glory to Jesus. Amen. Will be born again. Azazalwa ngokutsha Will be accepted. Will be justified by faith azagwetyelwa ke ngokwasemkholweni in God. egwetyelwa kuThixo. Glory to Jesus. Amen. Both, Bonke ke they will enter by the same way bazawungena ngendlela enye unto the house of God. kwindlu kaThixo. And that was the mystery. Leyo ke yayimfihlelo. So Paul is trying to make them to understand uPaul uyazama ke ukuthi that even you bacacele Gentiles, ukuthi nani izintlanga God had a plan about you, uThixo benecebo ngani but that was hidden. kodwa loo nto That's why yayifihlakele. other apostles, Yiyo le nto abanye they are not abapostile free when they are preaching. bengakhululeki xa beshumayela kuni. Do you know how was difficult it is for Peter to go to preach to Gentiles? Niyayazi ukuthi kwakunzima njani ukuthi uPaul As ayoshumayela a ezintlangeni. result, Peter was given by God to preach to the Jews. uPeter wayenikezwe igunya Because labayoshumayela ezintlangeni it was so difficult to him. kuba kwakunzima Why? kuye. Because the mystery, they thought this thing was only for the Jews. Kwazi babecinga le nto yeyamajuda yodwa But Paul was given a grace kodwa yena uPaul wanikezwa to uba make abantu it known. ukuthi ayazi ukuthi yaziwe Because God has made it known to him by ukuthi revelation. uye wayenza uba ityhileke So kuye God was ngesithilelo. given grace to go to the people uPaul wanikezwa ke isithilelo soba ebantwini and to make known of this mystery. ukuze bayezazi That ezimfihlelo there is no Jew and Greek. ukuthi akho mjuda namgrike. Hallelujah. Amen. But it does not end there. Ayipheleli apho. It does not end there. Ayipheleli apho. It does not end. Ayipheleli apho. Because this grace Kuba olu babalo is also having to do lunento yokwenza with the unsearchable riches. nezinto ezingenakuphengululeka. The unsearchable riches. Izinto ezingenakuphengululeka. The unsearchable riches. Izinto ezingenakuphengululeka. which in other ages was not made known to the sons of men, Yes. as it has been revealed by the Spirit to his You see, apostles and prophets. this thing is very deep. Lento ke inzulu kakhulu. Inzulu kakhulu. This thing is because this mystery, this thing about this mystery, is Lento very ke yale mfihlelo inzulu kakhulu. deep. Even now they don't understand. The Nangoku Jews does not abangakayiqondi. understand why Amajuda abakayiqondi Gentiles ukuthi iintlanga will eat zizawutya with us in one table zitye nabo etafuleni eyi-one. while they are not circumcised. Kuthi ngelo xesha bengoluswanga When they don't keep the law of Moses. bengawugcinanga nomthetho This kaMoses. thing is too deep. Le nto ke inzulu kakhulu. Hallelujah. Amen. This mystery is so deep. Le mfihlo ke inzima Even the kakhulu. Kossas will not understand Namaxhosa kangeza yazi that why ukuthi kuthe our preaching is so careless. intshumayelo yethu That we don't inje encourage people to go and get circumcised. ingakhuthaza abantu ukuthi bahambe That we don't bayakoluka. encourage people when
they get married, Ingakhuthaza abantu ukuthi mabahambe otshata. the bride price must pay. Ukuthi abantu babhatalelwe ilobola. They don't understand why we don't encourage those things. Abayiqondi ukuthi kutheni singayisikhuthaza loo nto. It is because of the mystery. Kungenxa yemfihlelo. It is because of the mystery. Kungenxa yemfihlelo. It is because of the mystery. Kungenxa yemfihlelo. They don't understand. Abayiqondi. When we make this mystery known, Xa siyenza le mfihlelo it yaziwe, is not easy for you akukho lula kubo. to be tried again Amen. according to the flesh. It is so difficult. Kunzima ke kakhulu. That's why Jesus, Yiyo le nto uYesu he said in the Bible, I did not bring peace, ethi kwiBhayibhile andizisanga kukhululeka, but I brought a trouble. kodwa ndizise ingxaki. Because it will happen that Kuba kungenzeka people will be two, ukuthi abantu babe babini, but they will be separated. kodwa babe bohlukahlukene. Sister and his brother will be Umntu separated. nobhuti wakhe bahlukahlukane. Am I talking to somebody? Amen. Hallelujah. A mother with his daughter will be Umama nentombi separated. yakhe babe For the bahlukahlukene. sake of this gospel. He Ngenxa said, yolubabalo. I did not bring peace in Uthi the andizanga world. kukhululeka, andisakukhululeka He is elizweni. not talking about the forgiveness of sin, Akathethi but he's ngoxolelo talking lwezono, about the system of the kodwa world. uthetha He ngenkqubo did not yelizwe. bring peace to the system of the Akazisanga world. kukhululeka kwinkqubo So that yelizwe. means it is possible for my father Loo nto kuyenzeka to kumama reject wam me for what I am now. ukuthi utata wam angandamkeli ngale And nto if he endiyiyo. reject me, so be it. Xa engandamkeli ke Because I am makwenjalo, what I am. kuba ndiyile nto It is endiyiyo. possible for my brothers to reject Kuyenzeka me ukuthi oobhuti for bam what I am bangandamkeli now. ngenxa The yento reason why endiyiyo. it is the system of the Isizathu world. soba bangamamkeli And Jesus kukuxa did ngenxa not yenkqubo bring yelizwe. peace to that system. Kuba uYesu akazisanga kuthula kulaa nkqubo. Hallelujah. Amen. Glory to Jesus. Amen. Hallelujah. Glory to Jesus. That's why what we are preaching, Yiyo le nto le nto it shakes siyishumayelayo. the foundations Ishukumisa iziseko. of traditions, Ishukumisa iziseko zamasiko. customs according to the Zezithethe flesh. ngokwenyama. It shakes the foundations. Ishukumisa iziseko. Glory to Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Because when you are saved, Kuba xa usindisiwe, when you are saved, xa usindisiwe, the mystery has to be made known. imfihlelo funeka zikwenze waziwe. Oh, hallelujah. Amen. Oh, this thing is so deep. Le nto ke inzulu. This thing is so deep. Le nto ke inzulu. I want to close. Kubeleka mfethu. which in other ages had not made known to the sons of men, as it has been now revealed by the Spirit to his holy apostles and prophets. It has been revealed to his holy apostles and prophets. That the Gentiles should be Why fellow heirs. is not revealed to others? Kutheni ingazutyhileka kwabanye? Because they are not graced for that. Amen. There are people who like to argue with us. Kukhona ke abantu abathanda uxoxa nje nathi. They always argue, they always insult us. Besoloko nje besixoxisa besithuka. Saying that you, because you are an apostle and you make this thing to be a title. We have never made even this thing to be a title. But when I can bring you scriptures, the scriptures will tell you this thing is a title. Izibhalo zizakuxelela le nto ukuthi yithayike. But us, we don't use that. Kodwa thina siyisebenzisi loo nto. We rather function Kodwa sikhetha usebenza. apostolically. Sisebenze njengabapostile. Glory to Jesus. Amen. Hallelujah. It is Amen. a function. It is more a function to us than a title. Ingaphezu komsebenzi ke kunethayike kuthi. That the Gentiles should be fellow heirs of the same body. Yes.
and partakers of his promise in Christ Jesus through the gospel. And that is that mystery. Ila mfihlelo ke. Go back. Of which I became a minister according to the gift of the grace of God given to me. Of which they don't Paul. I became a minister according to the gift of the grace of God. According to the gift of the grace of God, I became a minister. Amen. Ithi ngesixhosa verse. Oh, I became a minister. So there is a grace Lukhona kubabani that only the men of God have, indoda kaThixo enayo. and others they partake into that grace. Abanye ke bayaxhamla kolaba bantu. They don't have that grace, Kodwa babe bengenayo. but that grace to Kodwa them kolaba balo kubo is for service. lungokokusebenza. Endaba ngumlungiseleli wazo ngokwesipho sobabalo lukaThixo endaba balwa ngaso. So to be a minister as an apostle Ukuba ngumsebenzi okanye umpostili is by grace. kungokobaba. Is the grace. Lubabalo. It is the grace that we have been given. Lubabalo do so. ukuthi senze kanjani. That's why Yiyo lonto when you start to fight against your leader or your apostle awuqala ke or your ukulwa teacher, nenkokheli you are not fighting yakho. against him, you are fighting against the grace. Xa ulwa nabo ke awulwi nabo ulwa kodwa nobabalo. Even our sons, they claim sometimes that no, this man of God is jealous of me because I have gifted more than him. Kuba nabantwana bethu bayakwazi usilwisa ngamanye amaxesha abantu banikeziwe kogqitha thina. Hallelujah. Amen. And yet they are still operating with the gifts. There are gifts which are not ministers, which are not offices. Amen. You are still operating just with the gifts. Usasebenza ke njengesibabalo. Glory to Jesus. Amen. And we give you opportunity to do that. Sikunikeza nje You ithuba are lokwenza lonto. not operating yet to the office. Kodwa awukasebenzi ngokolungiselelo. Maybe some will prophesy Abanye ke in the bangaprofeta gift, not in the office. ngokwesibabalo but babe bengekho Can I talk kulungiselelo. to somebody? Amen. Maybe someone will teach, Omnye ke angafundisa not in the office. kodwa abengekho kulungiselelo. gift. Efundisa ngokwesibabalo. And that person when try to make an order in his life, Lo mntu ke xa uqala ke or ukulungisa to give empilweni the yakhe order of how things are to be done, okanye ukukhombisa indlela izinto and ezenziwa then you ngayo, think that you are jealous of him. uzawucinga uba Why uyambonela. would you be jealous of the person that you know what is happening to Utheni him? uzawuba nomona womntu endazi uba kwenzakala ntoni kuye. Because I'm no longer operating in gifts. Kuba ngoku I'm andisasebenzi ngokwesiphiwo operating in the office. kodwa ndisebenza kulungiselelo lobupostili. And beyond that, Ngaphezu kwaloo nto I ke am able to move, ndiyakwazi ke not uqhubeka operating even to the office, ndingasebenzi ivi but nakulungiselelo operating to the sonship. kodwa ndisebenze ndikunyana. Hallelujah. Amen. Am I talking to somebody? Amen. When I operate as in sonship, Xa ndisebenza ke ndisekunyaneni that one is not even an apostle, an office of an apostle, loo nto ke ayiyo ke nendawo ke yompostili but it is a ministry of Christ kodwa himself. lulungiselelo lukakristu kuqubayo. Can I repeat that a little bit? Ndingayityhila nje loo nto kancinci. Can I repeat that a little bit? Ndingayityhila loo nto kancinci. That us, Uba we thina are not limited. asipambi. Amen. You see, if I can only operate now Xa ndikwazi usebenza ngoku in the sonship, ndisebenze ezunyana we can fight and fight and fight. singalwa silwe nabantu. Because when I am operating to sonship, Kuba xa ndisebenza ndingunyana. I move now to talk. Oh,
Amen. There is a level of talking to the people in the local church. Sikhona isigaba But there is a kasothetha abantu level kulo to talk church. with people Sikhona ke nesigaba in sothetha Mount nabantu Zion. umbeka intaba yeZayoni. Am I talking to somebody? Amen. Am I talking to somebody? Amen. There is difference Kukhona when kumehluko I operate xa in the office ndisebenza of an apostle. ulungiselelo lobupostile. That I operate Naxa as the ndisebenza son ndingunyana kaThixo. of God. Ndingunyana kaThixo. It's not that different. Yohlukile loo nto. Because when I am operating there, I am no longer talking about the carnal things. Kuba xa I am ndisebenza phaya no longer ndithethi talking ngento about the zonyana. things of this world. Andithethi ngezinto You zelilizwe. are not here when I am talking in the sonship. You are Awukho not here. lapha wena xa ndithetha As you are ngikunyana. sitting there, you are not Njengoba here. uhleli apha nje but awukho apha. You are not the member of this local church when I am talking in sonship. You are the member in the body. Kodwa xa ndithetha ngokusaship wena uyimeka So when kumzimba I am kaThixo. talking in that level, Xa ndithetha ke kwesasigaba, lot of you akuninzi will lwenu never benefit. alusoze luxhamle nto. So now we had to be ministers. Then kufuneka We sibe have to ngabasebenzi operate to the office. sisebenze kulungiselelo Get you to the actual place that you are needed. ukuze sikwazi ukubeka understand kwindawo okufuneka ube kuyo ngokwengqiqo yakho. Hallelujah. Amen. Jesus made something uYesu ke wake wenza into that his disciples were so shocked mama that they just zabaphambi went bakhe. up into the mountain Wahamba nabo waya entabeni and he put on another body. wafike wembatha enye ingubo. And as he put on another body, Njebe ke embethe he started umzimba to speak with people waqala ke wathetha who nabantu died long time ago. abantu abafa kudala. Do you think now Jesus was operating as a prophet? Ucinga ke ukuba uYesu wayesebenza as uprofeti. That's why now Peter, Yiyo le nto they uPeter did not want to go down again. engazange afune ukwehla kwakhona. They did not want to go down again. Akazange aphinde And afune Jesus said ukwehla. to them, you must not share this uYesu thing to wathi anyone. ningaphinde ningaze nithethe le nto nakuyena awufuna ukuthi. So he was not operating as a prophet. Ebengasebenzi as uprofeti ke ngoku. Rather, he was operating as the son Ebesebenza engunyana. of God. Engunyana kaThixo. That's why the Bible Yiyo le said, nto iBhayibhile izawuthi. this is my beloved son. Ukuthi ngunyana wam The oyintlalo voice lo. came and said, this is my Ilizwi beloved lafika lathi son. He ngunyana was wam operating oyintlalo. in sonship. Ubesebenza esebunyaneni. So, there are those kind of things Zikhona ke into ezinjalo here. apha. But according to the scope that we have been given, Kodwa ke ngenxa yezinto we esizinikezwe have to be patient kufuneka sibe up nomonde. until we find out De sifikelele that kwixesha there are few among you apho sizafumanisa ukuthi bambalwa abaphakathi kwethu who are already there abasebefikile by the revelation, ngokwesithilelo by the renewal of their mind, ngenxa yolungiselelo by the ingqondo zabo transformation of their mind. nangokutshintsha They are kwengqondo no zabo. longer living here. Abasaphili apha bona It is not them who lives, Hayi but baba it is baphilayo. Christ live in kodwa them. ke nguKristu ophila kubo. They live as the sons. Baphila ke bephila bengonyana. Oh. Okay, let me leave that. Let me leave Mandiyeke that. ke le nto. I want you to quickly rush Ndifuna ke uleqe verse 9. ufunde uverse 9. Ephesians Yes, the same thing. Yes, verse 9. verse 9. And to make all to see what is the fellowship of the mystery, The fellowship. To make known about the mystery Ukwaziwa ke and ngokwemfihlelo also the fellowship then nobudlelwane.
There's a lot. Kubeka. Inintsi nje kwenzakala. which from the beginning of the ages has been hidden in God. Yes. He created all things It crucial was Jesus. hidden in God. That's why it will be God who will grant someone grace Iyona and uThixo reveal it ozamnikeza to umuntu that wabanye, person. aphinde alutyhile kulo muntu. Reveal it to that person. Aphinde alutyhile kulo muntu. Because it was hidden in Kuba God. ifihliwe ifihlwe So when you kuThixo. fight against that, you fight God. Xa ulwa Kubeka. nalokhu kulwa noThixo. To the intent that now the manifold wisdom of God might be made known by the church to the principalities and power in the heavenly realms. The manifold wisdom. The church has got the responsibility to make it known to the principalities. Amen. The church. Ibandla. Because the reason why the grace is given Isizathu sokuba balo in lunikezwe. order Paul will do all these things. Make Ukuze known uPaul akwazi ukwenza about the izinto mystery, zonke about the zaziwe. fellowship of the mystery. Kwaziwe Is imfihlelo that the nolungiselelo. church, not the apostle now, but the church, they must make known of this wisdom. Kufuneka ibandla lenze laziwe ke okubulungu. That's why the Bible says the iBhayibhile izayo fivefold ministry umfivefold ministry was to equip the church. Why? umsebenzi wawo Because the yayikuphathisa church ibandla. has got a responsibility Kuba to kaloku make ibandla known linoxanduva this mystery, lokuthi ezimfihlelo this zaziwe wisdom to obubulungu the baziwe principalities and authorities. zaziwe kwizilawuli nakuzo zonke izinto. Amen. According to the eternal purpose which he accomplished in Christ Jesus our Lord, in whom we have boldness and access with confidence through faith in him. Therefore, I ask that you do not lose heart. Okay, leave it like that. Okay, before I close, let me just do like this. Then we pray. Anenzekani? Sawuthandaza. Sizathandaza. So, the grace Kuba balo in the man of God olukwindoda kaThixo is something that you must know, yinto okufuneka uyazi, because it will be your advantage to know that. kuba izawuba yinzuzo kuwe ukuyazi loo nto. Lord, it will benefit you. Uzawubhenefitha ke ukuyazi loo nto. Hallelujah, it will benefit you. Amen. So I just want to just touch some certain places. Ndifuna ke ukubamba nje indawo ezithile. Hallelujah. Amen. About the grace. Ezikoba balo. What is it about this grace? Amen. As we have heard that the grace was given to Paul. Njebe sivile ukuthi uba balo lunikeziwe uPaul lunikezwa So for abantu. as he was given to him, Njebe lunikezwe but kuye ke it ngoku. was for people Belulo lwabantu to be serviced, ukuze because basebenze. the grace is for service. Kuba lo uba balo lukhona Let us go to ukusebenza. verse to Corinthians 1 chapter 3, KumaKorinte okuqala then verse 9. No, chapter 10. 1 Corinthians chapter 3, verse 9. For we are God's fellow workers. You are God's field. You are God's building. For we are God's fellow what? Fellow workers. Who said that? Is Paul. And he says, you are God's what? God's field. Yes. So, the brethren abazalwane are God's field. bayi-field kaThixo, But the pastors and the apostles, kodwa abefundisi nabapostile, more especially the office of an apostle and prophet, ikakhulu ke abapostile nabaprofethi, they are fellow workers with God. basebenzisana bona noThixo. So that means Ithetha ukuthi ke loo nto these people, they are graced by God aba bantu ke banikezwe uba balo nguThixo to work into this field, ukuze bakwazi ukusebenza kule ntsimi. which is the church. Le ntsimi ke ilibandla, But the church kodwa ke ibandla is not obedient to that point aluyithobeli laa ndawo where they should know that we are the field.
apho kufuneka bazazi ukuthi bona We are bayintsimi, the place where the workers should work. bayindawo apho abasebenzi basebenza khona. The church gives many problems. Ibandla lawo linikeza ingxaki That's why ezininzi. it is difficult for the church to grow. I'm not talking Yiyo about the lento numbers. kunzima ke kwibandla likhulu. I'm not talking about the numbers Andithethi ke or the ngenani membership. But okanye I'm talking ngabantu, about the growth kodwa ndithetha in ngokukhula the knowledge of Christ. ekwazini The uKristu, growth in the revelation of ukukhula Christ. kwisitshilelo sikaKristu. It is so they grow very slow Bakhula kancinci kancinci because they don't understand kuba that abayiqondi they are the field. ukuthi bona bayintsimi. They run away with their hearts and their mind and their bodies. Babaleka ngengqondo zabo neentliziyo And zabo then now the nemizimba grace yabo. is unable to work. Then ubabalo ke lungakwazi Yet usebenza. the grace is for them. Ngelo xesha ubabalo It ilo was lwabo given to the apostles for them. lwanikezwa abapostile lunikezelwa bona. Funda. For we are God's fellow workers. Yes. You are God's field. You are God's field. You are God's building. You are God's building. We are building here. Siyakha And we are working with God. sisebenza noThixo. You are God's field. You are God's building. Niyindlu kaThixo. The building does not tell the builder how to be built. Umakhi ke akaxelelwa ngumntu owakhiwayo. Amen. Always the builder know how to build the Umakhi building. wasoloko The yazi ke building ukuthi does yakhiwa not njani know, indlu. does not know Kodwa wena le nto yakhiwayo ayazi that which material ukuthi yethu inhlobo that I am to yematerial build with. ekufuneka ndakhiwe Which ngayo. material has to be used. Yethu imaterial ekufuneka isetyenzisiwe. The builder that knows. Ngumakhi ke oyaziyo loo But nto. the church Kodwa lona ibandla pretend as if they know all. lenza ingathi lazi yonke into Because most of them they are kuba disobedient. ngamaxesha onke abanye baba The bafuna doctrines umamela, and the revelations. abamameli imfundiso And nezitshilelo. now it takes time for them to grow. Izawuthatha ixesha ke uba We are moving bakhule. with people who are not growing. Siqhubeka nabantu We are abangafuni moving ukukhula. with people who consume time. Siqhubeka nabantu ababamba ixesha. How would you know? How would you grasp the thing of unsearchable riches Ubuzazi baba njani izinto that zokuba. has to be revealed to you? Amen. If you don't know that you are the field and you are the building, Xa ungazazi ukuthi wena uyintsimi uzazazi that's njani. why there are brethrens Yiyo le nto who kuba have the abazalwane doctrine of there abanemfundiso is no leader, we are all equal. ukuthi akho mntu uyinkokheli sonke They say we siyalingana. are all equal. Bathi sonke siyalingana. We are all equal. Bathi sonke siyalingana. From the Sunday school, from the Qala Kingdom Kids, Kingdom Kids. you are born, you born again yesterday. We are Uzalwe equal. ngokusha ngomso ukuthi siyalingana. They say there's no leadership. Bathi akho sikhokelo. Woe unto them. Yabasizela ke. Woe unto them because they need Yabasizela. deliverance. Kuba badinga They need ukukhululeka. deliverance. Badinga ukukhululeka In their mind. engqondweni yabo. Their mind. Engqondweni yabo. There are chief demons. There are strongholds Kukhona ke amadimoni in their mind. aselapha And ezingqondweni those zabo. demons, they are very clever. Loo madimoni ke alunge And the kakhulu. demons that are able to cause a person to act humility, Ngamadimoni ke akwazi false ukwenza humility, they claim to be humble azenze ingathi ayathobela by minimizing the leadership ukwenzelelela nje in the isikhokelo level of the things. ukuze babe kwisigaba ke sokusebenza. Yabasizela. Woe unto them. Yabasizela. Full of it. According to the grace of God, According to the grace of God, yes, which was given to me. which was given to me. This is the Corinthian church. He was talking to the church of Ephesians. Now this is the Corinthians. Besithetha He's speaking the ngabase-Efeso same basithetha thing. ngamaKorinte bathetha He ngento says, by eyi-one. the grace that is given unto me. Bathi olu babalo lunikeziwe kubo. There he was saying, it has been given to me for you. Phaya besithi Let us lunikeziwe listen mna here for nina. what he is to say. Apha ke masimamele kuthini. As a wise builder, As a wise builder, by the grace that is given to me, as a wise builder. So grace is for building. Ubabalo ke lungokokwakha. Grace is for service.
ubabalo The lungokokusebenza grace in the man of God ubabalo is olukuyindoda for kaThixo service. lungokokusebenza. Oh, Amen. asuka ayezweni beshumayela izwi. Hallelujah. Amen. The reason why you could not sleep, Isizathu sokungakwazi ulala you forgive us. uyasilibala Forgive us. uyasixolela Glory to Jesus. Because it is this grace. lolu babalo ke. Hallelujah. Amen. Some of us, why Abanye bethu we left our jobs, njengoba ke sashiya imisebenzi yethu it was for this grace. yayilolu babalo ke. We have the role. Sasinendima We have something to do. sasinento yokwenza We have high calling. sasinobizo olukhulu. We can never be kept